สวัสดีครับผมอานิกิป๊อปปี้จากอานิกิป๊อปปี้ชาแนลนะครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนักกีฬา Esport League of Legend นะครับเขาได้เงินเดือนต่อการต่อสัญญาครั้งละเท่าไหร่และการแข่งขันแบบไหนบ้างมีการแข่งขันมันจะมีอะไรบ้างบางคนเนี่ยเงินเดือนต่อการต่อสัญญาเนี่ยเกิน100 ล้านบาทเลยนะครับละน่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะว่าจะมีใครกันบ้างที่ได้เงินจากการต่อสัญญาหลัก100 ล้านบาทโอเคเรามารับชมกันนะครับเราก็จะมาพูดกันก่อนนะครับว่าในสมัยเนี่ยนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเล่นเกมธรรมดาแล้วนะครับแต่มันคือการแข่งขันที่รายได้ที่จะได้รายได้เงินมาอย่างมหาศาลนี่ยังไม่รวมถึงการสตรีมเมอร์และก็โฆษณาและสื่อบันเทิงนะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักแล้วก็ในการแต่ละแข่งขันในรายการแต่ละการแข่งขันเนี่ยก็จะได้เงินมากกว่าปกติอย่างมากนะครับถ้าคุณชนะคุณจะได้เงินมากมายมหาศาลเลยรวมถึงค่าสปอนเซอร์ที่หลังจากจบรายการนั้นด้วยคุณก็จะได้เงินเพิ่มเข้ามาอีกมีทั้งเงินเดือนประจำนะครับแล้วก็เงินโบนัสจากการแข่งขันรายได้จากสปอนเซอร์สื่อออนไลน์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นรายได้มหาศาลนะครับผมล่ะเราจะมาพูดถึงการแข่งขันรายการแรกนะครับนั่นก็คือ LEC ยุโรปนะครับก็คือ League of Legend Championship นะครับเริ่มมาจากโซนยุโรปนะครับ LEC มีการแข่งขันรายได้ที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 240,000 ยูโรต่อปีนะครับคือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 9.3 ล้านบาทส่วนผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เราเรียกกันว่าลูกี้เนี่ยก็จะได้เงินละราวๆ 4.5 ล้านบาทต่อปีนะครับและผู้เล่นระดับกลางก็อยู่ประมาณ 6.4 ล้านบาทต่อปีถือว่านี่คือรายได้ที่สูงกว่านักกีฬาอาชีพบางชนิดจริงๆเลยนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือรายการแข่งขัน LCS นะครับLCS ก็คือ League of Legend Championship Series นะครับก็คือโซนอเมริกาเหนือนั่นเองซึ่งการแข่งขันเนี่ยรายได้เนี่ยจะยิ่งสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับรายได้เฉลี่ยของนักกีฬา League of Legend อยู่ที่ประมาณ 410,000 ดอลลาร์นะครับต่อปีหรือประมาณ14.7 ล้านบาทนั่นเองครับมันเยอะมากเลยนะมาถึงอันสุดท้ายนะครับก็คือ League of Legend Championship Korea นะครับก็มาถึง LCK นะครับหรือก็คือ League of Legend Championship Korea นะครับถ้าให้พูดถึงก็คือมันคือโซนเอเชียที่การแข่งขันเนี่ยดูเดือดเลือดพล่านและยากที่สุดและเงินรางวัลต่อการแข่งขันซีรีส์เนี่ยสูงที่สุดนะครับ ก็จะมาพูดถึงที่แฟนๆ League of Legends รู้จักกันดีนะครับก็คือ LCK หรือการแข่งขันที่เกาหลีใต้นะครับที่เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเป็นลีกที่ยากที่สุดมีทุกทีมที่อยากจะพิชิตลีกนี้ให้ได้เพราะถ้าเราพิชิตลีกนี้ได้เราก็สามารถชนะได้ทุกลีกเลยครับเพราะเนี่ยคือลีกที่แข่งขันกันดุเดือดที่สุดในลีกเนี่ยก็จะมีผู้เล่นระดับ A tier จะอยู่ที่อันดับผู้เล่นระดับ A tier เนี่ยจะได้เงินอยู่ประมาณที่ 29-54 ล้านบาทต่อปีนะครับซึ่งมันสูงมากส่วนระดับ S tier เนี่ยหรือระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะได้ประมาณ72 ล้านบาทต่อปีนี่ยังไม่รวมสปอนเซอร์นะครับไหนๆก็มาพูดถึงซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับเราก็จะมาพูดถึงซูเปอร์สตาร์ของ League of Legend นะครับก็คือเฟเกอร์ของเราเองใครๆก็ต้องรู้จักเฟเกอร์ในวงการ League of Legend เฟเกอร์เหมือนกับพ่อมดของวงการ League of Legend นะครับเขาไม่ใช่แค่นักแข่งขันกีฬาธรรมดาแต่เขาคือซูเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้ามานานหลายปีซึ่งแม้แต่สปอนเซอร์และเงินต่อปีของเขาเนี่ยระดับเกิน200 ล้านบาทต่อปีแล้วนะครับตอนนี้เขาสังกัดอยู่ที่ SKT T1 นะครับที่ได้ชื่อว่าพระเจ้าแห่ง League of Legend เนี่ยข้อมูลล่าสุดของเขาได้รับเงินเดือนอยู่ที่273 ล้านถึง312 ล้านบาทต่อปีนะครับซึ่งสูงที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ถ้าเป็นเงินเดือนนะและเคยมีทีมจากประเทศจีนเสนอเงินสูงถึง720 ล้านบาทต่อปีเพื่อซื้อตัวเขาแต่สุดท้ายเฟเกอร์เลือกที่จะอยู่กับT1ต่อไปทีมเดิมของเขานี่แหละคือความภักดีที่คู่ควรกับตำนานนะครับแต่สุดท้ายเฟเกอร์เนี่ยก็จะเลือกอยู่ที่T1นะครับซึ่งเขาภักดีต่อทีมของเขาเองนั่นเองสรุปนักกีฬา League of Legends นะครับก็จะมีรายได้หลักล้านบาทจนถึงหลายล้านบาทเลยทีเดียวถ้าเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเฟเกอร์เนี่ยค่าตัวเนี่ยจะพุ่งถึงพันล้านบาทได้อย่างง่ายๆเลยนะครับวงการอีสปอร์ตจึงพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นอาชีพจริงๆที่สามารถสร้างอนาคตและสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับใช่เดี๋ยวผมจะเปิด POV ของการแข่งขันอีสปอร์ตของปี 2025 ให้ทุกท่านดูตอนท้ายคลิปนะครับเจอกันครับคลิปหน้าlaners, there's success opportunities there, but that Sejuani really is the go button for the team. Final pick of this first draft will be the Alistar here for Keria to pair with the Jhin against that Lucian Braum bottom lane. Isaac trying to dive Doran, 52-35 in farm. Doran will be able to equalize some of that, but because Owner was drawn up to the top side to protect Doran. Low for the young player joining Gen G, but he has risen to incredible heights as the Grubs start off. The Grubs once again could be the battlefield. Gen G trying to make sure they're around here for maybe a smite. Carry with a hex flash over the wall, tries to go in for a little bit, but Unbreakable Will already required. Gen G backing away for a moment. If Alistar's ulti falls, it's very difficult for him to continue participating in the fight. Chovy and Faker off to the side as Gen G will move in. They will take control of the pit. They will secure the third grub. A 2 in tow.
Gen G with a 4-man attempt starting up the Drake already. Canyon's going to be the one to tank it. Duro and Chovy keeping a defensive position off to the side. Carrier steps forward immediately, popping the Unbreakable Will as Gumayusi wants to fire a deadly flourish over the wall. Carrier half HP, Unbreakable Will down. Gen G still with control over the objective. Owner ready to challenge. Gen G still trying to maintain control here. Gumayusi off to the side. Can open up with a curtain call if he needs. Deadly flourish, not going to find a target. Weaver's wall looking to block him away. Beautiful engage coming out there from Faker Shockwave. The Ocean Drake goes over to Gen G, but they've already lost a man. Support for support as Ruler's knocked down next. T1 all the way down in the bottom lane. So T1 with the timing, with the control, will seize the neutral objective. But notice Gen G is pushing on this bottom side. They're looking for first tower there, and they're just going to try to rush this down because they know if Herald is summoned, they'll likely lose a tower of their own, but they don't have another minion wave here, and T1 is going to try to rush for it. Both teams are really trying to defend this hard. T1, they've got the positioning over the wall with Carry as well. Duro wanted to TP in, but the first turret already goes the way of T1, and the third kill will do the same. The Herald's ready to charge, and T1 is mowing them over. The turret, the kill, and the tier 2 to follow. It might have been a turret and bot for Gen G, but T1 take everything in mid lane. A misstep from Duro as he tries to defend the mid-tier 1. If he can just slow T1 down, there's an opportunity, but now Chovy's making a play of his own. Chovy wants to get something back here in the top side. Weaver's wall fires out. Remember, there's no flash for the Gwen to try to get away. The unraveled Earth flies out, and Doran... It's so much better for Gen G. They were able to get the push out on bot. Faker has now regrouped with his team. Watch out for the Jarvan Orianna combo. Okay, immediately, teleport gonna come in from Doran as Gen G have the Dragon down to half HP. Carry and Owner looking to walk up, maybe make their entry into the fight as Chovy already has to flash defensively to try to get away from Doran. Now the Dragon down to 2,000. Carry is in the middle. It's stolen by Owner. T1 trying to make their entry into the fight now as Keen's already at half HP. T1 backing away. Owner gets the job done. T1 happy with it. Yeah, T1 get the Dragon, and they're able to get out. It does cost Carry his flash, but it's a great smite there from Owner to secure it. Now, though, looking for a potential re-engage. Owner goes in. They go in with a shockwave combo on top of the Jarvan, and now they've caught Canyon unaware. He gets away with 100 HP as T1 now trying to back away. Duro thinking about going over the wall. He wants to go in here with the flash, throws up Unbreakable. T1 scrambling, but there's no damage from Gen G. Owner's ready to go back in, but he has to flash out after one. And it's another fight, this time for the Otacon. Gen G putting some damage into it, but it's not Doran has no particularly TP. dying quick. There's no TP for the Gwen. T1 have to try and do something to stop this. Buy a little bit of time for Doran to arrive. Curtain call opens, but Duro's unbreakable. Chovy zoning everybody away here with the unraveled Earth. Owner wants to make his entry, but the Otacon is secured by Canyon. Gen G have the objective, but what about the fight right after? Owner goes in, Chovy gets out, Owner goes down, Ruler goes off. Keen looking to zone Faker off the back as Doran makes his way into the fight, but he can't snip anybody out. Now he's shot by Ruler, and it's a double kill for the man with the double guns. Faker with a beautiful shockwave to turn the fight at the end, but it's still a 2-for-1 favoring Gen G. T1 want a little more. Ruler and Duro trying to escape as Carrier and Gumayusi are in hot pursuit. Ruler trying to vamp off the minions. Carrier wants to catch him. Gumayushi's low. Ruler looking to turn around, but he doesn't have the health. Gumayusi lives. Double kill. Fight. The decision-making from Gen G was fantastic. They knew that so many summoner spells were used in the... Doran doing a good job of pushing out that bottom wave as well. And the tower will fall. A bit of extra gold secured. They used too many resources. Canyon got chunked, but they still might think about it. Doran's gonna run interference. The Dragon is already claimed. Keen wants to go in, and Chovy's firing off the Weaver's wall, but Keen's already all alone, exhausted in the middle of 5. Keen just dies. Gen G are completely confuddled, and T1 are happy to teach him a lesson. Gumayusi with another kill. Secure a Baron. It's Keen getting a little bit nervous there, a little bit antsy, forcing the play early. Did not seem synced up with his team. Chovy was on a solo mission on the side. Keen went in to defend. Faker pushes out mid, and now he's going to go top to try to answer. His best to find a play onto Chovy, but he will not allow it. Chovy holds the line. Owner falls, and with the Baron,
Gen.G's last push as they set their sights on the title of MSI. Gen.G with the push in the top and mid lane simultaneously. Doran and the rest of T1 trying to defend. It is still 20 seconds until Owner is back alive. The Baron minions have made their way to the Nexus turrets. The first already half dead as Gen.G change their attention over to the mid lane tier 3. The pressure is unrelenting. The wave clear just isn't there for T1. Now 2 inhibitors fall. It's simply a matter of time. Owner is back alive. The last stand of T1. Doran slices forward, but it won't matter. The first Nexus turret is already about to die. T1 struggling to defend. Duro with a bone skewer. T1 backing away. Gen.G with a massive advantage already in the health bars as Guma's chunked to half. Chovy goes between worlds. Guma goes down. Keria goes down. Gen.G, they did not falter on the road to MSI. They didn't fail here in Vancouver for 23 series. They have chased perfection, and now they found